Бур ӵукнаен! Тодмато шаерысь иворъёсын, студиын Александр Бикузин. Удмурт Элькунын кылдоз кивалтӥсьёсты дасясь эшшо одӥг ёзэт, со егит кивалтэт. Министръёсты быръён вылысь вожвылъяськон матысь дыре ялэмын луоз. Оглом быръемын луозы 20 егитъёс, огез соос пӧлысь кивалтэтлэн тӧроез луоз. Егит кивалтэтлэн ёзчиосызлэн ужоскетсы уз луы ке но, министерствоослэн ужъёсынызы матыгес тодматскыны, кивалтӥсьёслы ӵектонъёс сётъяны быгатозы. Егитъёс тӧрлыклэн ужаз выль тулкым пыртыны быгатозы. Ужпум шоры мукет синмын учкыса, дэмланъёс кылдытыны быгатозы, верало ӵектослэн кичӧлтӥсьёсыз. Туннэ нуналлы та выллем егит кивалтэтъёс 70-лэсь ятыр улосъёсын кылдытэмын ни. Проектэ пыриськон вылысь егитъёслы ас удысъя ӵектос гожтоно луоз. Кылсярысь, гурт возёсъя егит министрлэн ужез аграрий огъетэн герӟаськемын луыны кулэ. Егит кивалтэтэ пыриськыны быгато 18-ысен 29 аресозь вань мылкыд карисьёс. 93 дышетскись егитъёслы Удмуртилэн тӧроезлэсь стипендизэ сётозы, солэн быдӟалаез будӥз. Тодосъя ужъюртъёсысь но вылӥ дышетсконниосысь аспирантъёс толэзьлы быдэ 3,5 сюрс манет басьтозы. Вылӥ дышетсконниосысь студентъёс 2,5 сюрс манет, кун ӧнер дышетсконниосысь студентъёс сюрс манетозь. 14-тӥ, 15-тӥ дышетскон аре Удмуртилэн тӧроезлэсь стипендизэ басьтозы 10 аспирантъёс, вылӥ дышетсконниосысь 29 но ӧнер дышетсконниосысь 54 студентъёс. Кез ёросын но Ижкарын сямен нимысьтыз дышетӥсьёслы корка кылдоз. Ёрос центрысь одӥгез предприятилэсь юртсэ педагогъёслы висъяны чакламын. Но нырысь сое рос-прос тупатозы, улыны дасялозы. Бӧрысь со корка ог 14 егит дышетӥсьёсты интыяны луонлык кылдытоз. Сыӵе огкылэ вуэмын элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясен Виктор Савельевен пумиськон улсын. Ветлӥз Виктор Алексеевич Савельев. Ми лям туж татын ӟонь-ӟонь сылэ административный корпус, валась за со РТП-лэн, со муниципальной казнаын. Со юртэз ми предлагать кариськом дышетӥсьёслэн юртсэ. Отын 13, 14 квартира можно лэсьтыны, кык этажъем юрт со. Сое возьматӥм, со милемды валаз, ми малпаськом, отӥяз но та ужрадэз ум ваналтэ, азьланьтом, малы ке шуоно, туж кулэ та квартираос егит специалистъёслы, егит семьяослы. Тани перепланировка лэсьтоно, тыл кысконо, ву кысконо, отопление лэсьтоно. Малпаськом, та туж умой пӧрмысал милемлы, юрттэт луысал. Туннэ Ижкарын «Тодосчи, дышетӥсь но адямилыко адями» нимо конференция усьтӥськоз. Со сӥземын педагогика наукаосъя кандидатлы, профессорлы, Россиысь но Удмуртиысь наука удысысь дано ужасьлы Глафира Никольскаялы. Удмурт тодосчи туэ гужем 85 аръем юбилейзэ пусъез. Глафира Никольскаялэн тыршемез улсын шаерысь школаосын удмурт кылэз дышетон нуиське. Москваын улыса ужаса но вань кужымзэ сётэ анай кылэз паськытатон ужлы. Ужасько академиын, Российская академия образования академиын, отын учебникъёс, программаос, научной ужъёс лэсьтӥсько, мыло-кыдо, кулэ мар ке со шуыса. Программаосы но мынам одӥгетӥ классысен 11-тӥ классозь лэсьтэмын, то есть пырак вань ступеньёсъя вамышъяса мынӥсько. Конференциын эскероно одӥгез ужпум — удмурт кылэз дышетонъя электрон книгаосты дасян. Соосты кылдытон уж элькунын мытэмын ни. Со бордын элькунысь йӧскалык дышетонъя тодон-эскерон институт, дышетонъя но наукая министерство но «Удмуртия» книга поттонни валче ужало. Туж умой луысал, куке ми 15-тӥ арын быгатысалмы ке дасяны со комплексэз быдэссэ уже, чтобы 16-тӥ, 17-тӥ аръёсын мед ми потыны, 16-тӥ аре потыны мед быгатысалмы ини, шуомы, полный со переченен, хоть покчи классъёслы. Дышетон амалъёс пӧртэм луо. Озьы Ижкарын лекторий ужаны кутскоз. Нош нырысетӥ лекция сӥземын луоз Кузебай Гердлы. Андрей Гоголев лыдӟоз «Воскресение Герда» ужзэ. Ачиз гожъяськись шуэ, та лекция вераны кулэ ӟуч кылын вераськись муртлы удмурт литература, удмурт менталитет сярысь. Со сяна валэктон сётыны шугъяськытӥсь юанлы: уз кылды-а выльысь Гердэн герӟаськем кадь учыр. Мылкыд карисьёсты возьмало 11-тӥ куарусёнэ «Сакыр арт» интыын. Эшъяськон юртын Удмуртиысь калыкъёслэн ньылетӥез конгрессы ортчиз. Элькунамы улӥсь пӧртэм выжы калыкъёс люкаськылӥзы йӧскалык политикая министерство кылдэм дырысен 20 ар тырмонзэ пусъён улсын. Ужрадэ пыриськизы йӧскалык огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, эшъяськон юртъёслэн, элькунысь муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы, бускель улосъёсысь куноос. Конгрессысь ивортонэн Юргис Алексеев. Удмуртиын улӥсь калыкъёслэн конгрессы азьланьтӥз министерство кылдэм дырысен 20 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёсты. Кылем арня пумын юбилей улсын ик Удмуртиын Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн ёзэтэз, собере йӧскалык ужпумъёсъя тодонъёс сётӥсь Приволжск улосвылъя центр кылдӥз. Шутэтскон нуналъёсы нырысетӥ дышетонъёс ортчизы ни. Ваньмыз та кутсконъёс юнме ӧвӧл. 20 ар ӵоже шаерамы калык кусыпъёсты радъян ласянь бадӟым опыт люкамын. Туннэ нуналлы учкиськод ке, туала кыӵе татын уж пуктэмын, ма кыӵе вань вормонъёс, кыӵе вань малпанъёс та ужъя учкыны ке, Удмурт Элькунмы, мон сое туж сыӵе, кызьы малпаськытэк верасал, дыр, туннэ Удмурт Элькунмы нырысетӥ интыын быдэс Россиын. Ӟечкыласько 20 ар ӵоже йӧскалык ужпумъёсъя тупаса улонэн. Ӵапак озьы вазиськиз конгрессэ люкаськемъёслы Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Виктор Савельев. Шаерамы 130-лэсь трос пӧртэм выжы калыкъёс уло. Озьыен, сомында ик пӧртэм кырӟанъёс, эктон гуръёс чузъясько. Со бадӟым узырлык, шуиз кивалтӥсь. Мукет вераськисьёслэн но кылъёсысьтызы валамон луиз: калыкъёс пӧлын зэмос эшъяськон кусыпъёс юнматэмын. Тон ачид умой ке луид, адямиос но умой луозы, озьы шуэме потэ мынам. Ум керетӥське, ӵошен улӥськом. Озьы ик мед луоз азьпалан улонъёсын. Инмар мед утёз ваньмес но. Но улон азинскемъя вылесь но вылесь ужпумъёс султо. Ваче тупаса улон валэмтэосын медаз саптаськы шуыса, ваньзэ азьпаласен синйылтыны, дырыз дыръя сэрттыны-пертчыны кулэ. Всё равно будут открываться новые грани сотрудничества, новые грани взаимодействия. Одно дело проведение каких-то праздников, приглашение на праздники, мероприятия. Это хорошо. Но в других-то гранях, в культурных гранях, в религиозных гранях взаимодействия, это же тоже важно. Сэрттоно-пертчоно ужпумъёс туннэ но вань, но пусйымон соиз: йӧскалык огазеяськонъёс туннэ но азьланяз но огкылысь ужаны дась луэмзэс веразы. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь тэльёсын тодматскыны ӵекто нюлэсчиос. Таӵеез зэм но ӧй на вал. Элькунын «Лесники открывают двери» акция радъяське. Озьы мылкыд карисьёс Вотка но Вавож тэльёсы потаны быгатозы. Акцилы кык нунал быръемын: 10-тӥ но 25-тӥ куарусён. Та нуналъёсы нюлэсчиос тодматозы дорамы будӥсь пӧртэм пумо писпуосын, валэктозы, кызьы валано соослэсь арлыдзэс, вералозы нюлэс службалэн кылдэмез сярысь но шараялозы тэлез утён вамышъёсты. Ижкарысь зоопаркын выль улӥсь. Тӧдьы гондырпиез вайизы кыдёкысь выль музъем «Новая земля» нимо шормуӵысь. Отысь кык кузя анайтэк кылем гондырпиосты шедьтӥзы. Одӥгзэ Геленджике келязы, мукетсэ Удмуртие. Выль улӥсьлы ним но соку ик шедиз: Балу. Вераны кулэ, тӧдьы гондыр Горд книгае пыртэмын. Тодосчиос шуо, та шуныт луон бере нош ик кезьыт луон кутскоз. Нош кезьыт ке но луоз, ми ум тодӥське, кыӵе со тӧдьы гондырлэн аслаз улонэз луоз шуыса. Нош тани таӵе зоопаркъёс, Ижкарын кадь зоопаркъёсын возизы ке сыӵе лулосъёсты, котькуд лулос быгатоз улыны сомында, кӧня шуоз адями. Тӧдьы гондырпи нырысьсэ калык азе тодматскыны но возьматӥськыны потӥз. 8 толэзьем Балу анайтэк кылемын, соин трослы дышемын ӧвӧл на, шуо зоотехникъёс. Кылсярысь, вулэсь но кышка, мукет тӧдьы гондыръёс доры но уг мыны, соосын эшъяськыны уг дырты. Но дыр ортчыса вань шуг-секытъёсты выль улӥсь одно ик ортчоз, солы зоопаркын юрттозы. Та дыр понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом котьку сямен ӝытазе. Ӟеч луэ.